Witam was Rostomili, są my zaś we Tylowic, we Tułowicach już my tutaj byli wojskiego roku, no ale zadzwonili do mnie, co mam jeszcze tutaj przyjechać, bo mamy trzecie Muzeum Porcelany. Byliśmy we Muzeum Śląskiej Porcelany, we Muzeum Porcelitu, no ale nie trafiliśmy tutaj, na Dworcowo 6, Bahnhofstrasse 6, sekcja. We prywatnej chałupie mamy kolekcję porcelany ze Tylowic, a tutaj właściciele tego wszystkiego, przedstawcie się. Richard Witke i Jakub Farman. No, Jacob. No, jesteśmy twórcami tego trzeciego powstającego się Muzeum Porcelany Tylowic. Mamy zbiory tylko związane z Tułowicami przedwojennymi, ponieważ porcelana nasza jest od 1846 roku do 1945 i mamy tylko i wyłącznie porcelanę Tylowic, która tu była produkowana i związana z tym terenem, z naszym tym tak zwanym Heimatem. I normalnie tutaj ludzie przyjeżdżają, ja macie tutaj rajzy po 10 personów, puszczocie po 10 i tutaj w chałupie na pierwszym sztoku łażą, a wy im wszystko pokazujecie, ja? Ja. Kuba się zajmuje historią, związane jest to wszystko z całym cyklem tego przejścia od początku, jaka była ta porcelana produkowana jeszcze z czasów Praszmów, Dogeczów, Frankenbergów i później Schlegelmilchów. I po prostu tym się głównie Kuba zajmuje, a ja zajmuję się porcelaną, jeżeli chodzi o wystawy, o wyszukiwanie, kupowanie naszych perełek, białego złota, jak ja to nazywam. Ja, no to tak jest to mianowali. białe złoto. I już zawsze żeśmy się cieszyli, że jest 3000, ponad 3000 sztuk. No ale teraz przez ostatni grudzień okazało się, że przekroczyliśmy 3700 sztuk już porcelany, prawie 700 sztuk porcelany, ponieważ udało nam się kupić w Warszawie fajne dwie kolekcje, takie już perełki, jak ja to nazywam. A przy oprowadzaniu właśnie ludzi, przy wycieczkach, które są, jest to może ciężko wejść na pierwsze piętro, ale dajemy radę. Jest po 50 osób, przyjeżdżają autokary, wprowadzamy po parę osób, po 10 osób do góry. Docelowo mamy już założone stowarzyszenie. No i najważniejsze, że będzie piękna hala, która tam z tyłu, widać ją, dach tej hali. To będzie hala przeznaczona na właśnie Muzeum Porcelany imienia Reinholda Schlegelmilch, Tylowic, Tułowice. W skrócie. Erhard przybył do Tułowic w 1892 roku. Tutaj postanowił wybudować fabrykę, która po prostu zaczęła produkcję w 1904 roku i przybyli tutaj pracownicy z różnych miejsc, nawet ludzie, którzy pracowali tutaj z Chin i mieszkali po prostu na potocznie Eichstrasse, ale to było osiedle, gdzie po prostu Schlegelmilch po prostu wynajął im miejsce, gdzie zamieszkali. No i tutaj tworzyli piękną porcelanę, różne... Do roku 45, prawda? Tak, tworzyli. Ale też byli, jak wiesz, to byli u nas mieszkańcy z Bawarii ściągnięci, prawda? Ci projektanci. Dlatego wybudował ten kościół ewangelicki w stylu bawarskim. To my pokazywali na ostatnim filmie. Tak. Możecie sobie tam kuknąć, jeśli ktoś jeszcze nie widział. A co tutaj macie? Taki fajnisty build, ja? To jest pamiątka rodzinna właściwie, bo na tym zdjęciu w drugim rzędzie po prawej stronie 6. osoba to jest moja uroma Anna.
Aczkolwiek później moja oma Hedwig też pracowała w fabryce Schlegelmilchów i to jest zdjęcie, na którym jest właśnie Reinhold Schlegelmilch opierający się o laskę, ale ciekawostką z tego zdjęcia jest to, że każdy pracownik, który co robił, prawda, w tej fabryce, co tworzył, trzyma w rękach. Księgowe trzymają księgi, ludzie, którzy produkowali masę, trzymają misy z masami, projektanci figurek trzymają figurki, piecowi trzymają specjalne narzędzia do pieców używane i to można po prostu zauważyć i wyśledzić na tym zdjęciu. No jeszcze niedawne czasy właściwie, tylko 3 miesiące, 4, mamy ten hasiok, śmietnik znaleziony, w którym wykopujemy delikatnie, bo to cała ta procedura wyciągnięcia tego to jest bardzo długa, 2 do 3 godzin, ponieważ to trzeba wszystko delikatnie, warstwa po warstwie ziemię ściągać. Całe miejsce, gdzie po prostu odbywała się produkcja tej manufaktury, była do 1904 roku, czyli wszystko, co było przed otwarciem nowej fabryki w 1904 roku, gdzie właścicielem był Erhard. Tu możemy zauważyć po prostu kawałki tych pięknych dzieł, które były wykonywane w tej manufakturze Frankenbergów. Możemy zobaczyć różne sygnatury, aczkolwiek większość sygnatur to jest przedstawiony herb Tułowic, czyli 3 cegły. Tylowic, prawda? I on był po prostu... W większości dawana ta sygnatura była, więcej było tej sygnatury, bo to co teraz trzymałeś w rękach to akurat jest ta sygnatura starsza, koń z zapisem Tylowic, to jest 1000, co mamy figurkę też jej. 1886. 6, tak. No ale też są u nas starsze sygnatury do Gecza z 864 roku, ale też ciekawostki są ceramiczne, które po prostu były używane w czasie produkcji tejże porcelany w tamtej starej manufakturze. I to są rzeczy, które po prostu służyły do produkcji kiedyś porcelany. Też to warto było wyciągnąć, zbierać. Tutaj zdobienia cebulowe. Tak, to kobalt tak zwany, zdobienia cebulowe też to jest. Tak samo mamy patyczaki, które były kiedyś służyły jako uchwyt rączka do dzbanka lub do filiżanek. No, cały proces wydobywania jest ciężki. Po prostu ciężki, ponieważ no, to wszystko nie które wolno było zniszczyć. zakopane, po prostu idzie, no jest bardzo głęboko obrośnięte korzeniami. No, po prostu no, łopatą czy kopanie szpadlem tutaj nie ma sensu, ponieważ no, my wykopujemy tylko i wyłącznie kopaczką przy nawet 2-3 godziny. Wszystko rękoma, bo to trzeba po prostu delikatnie warstwa po warstwie ściągać, no a nie chcemy zniszczyć, dlatego ten hasiok jest nasz i nie chcemy mówić, gdzie on jest. Kiedy udaje nam się całość po prostu porcelany, czy część porcelany ale się dało. Ale była takie szczęście, że po prostu udało się. 2 części całe. Tam tak samo ten małą sosierkę. Ale jest to fajny sposób, aby po prostu przekazać to dzieciom lub osobom młodym po prostu na wystawach w celu edukacyjnych, pokazania lub zastanowienia się tak samo sposób wyobraźni, do czego kawałki części były po prostu wykorzystywane w tamtych czasach. A tym bardziej, że mamy jeszcze dużo wystaw już załatwionych, omówionych w Wałbrzychu, w Białej, Opolu, w Nysie, w Brzegu. Mamy też szczęście mieć tutaj jeden z większych zbiorów jajek porcelanowych właśnie produkowanych przez Schlegelmilcha. Będziemy mieli wystawę w skansenie w Bierkowicach w najbliższym czasie i te jajka właśnie są wyprodukowane przez Schlegelmilchów w Tułowicach i w Zul. I to są bardzo, bardzo ładne wzory na tym ręcznie malowane. Wszystko jest właściwie ręcznie malowane. I również chciałbym pokazać fotel. Fotel, który był w pałacu w willi Schlegelmilchów, tej starej willi tak zwanej.
która się mieści za Pałacem Frankenbergów koło Nadleśnictwa w Tułowicach. I ten fotel był przez nas znaleziony na strychu właśnie zasypany gruzem. I on trafił do Katowic, a potem z Katowic trafił do nas tutaj do Tułowic z powrotem. Jest to 100% oryginalny fotel używany przez Schlegelmilchów w ich posiadłości. Prusja, czyli jedna z najbardziej droższych porcelan, która była produkowana tutaj w Tułowicach, ale eksport był głównie 90, a nawet 95% był eksportowane to wszystko do Ameryki i krajów Orientu, także możemy zauważyć po prostu ten piękny styl zdobienia tej porcelany. Tu mogę pokazać także i powiedzieć o tym, że no, tutaj w Tułowicach była produkowana biała porcelana, która była wysyłana do Ameryki, a tam była dalej kontynuowana produkcja tej oto porcelany, czyli możemy zobaczyć złote zdobienia, różne kwiaty malowane oraz po prostu różne scenki historyczne, jak na przykład tutaj mamy młyn pokazany, jak i również piękne po prostu góry, lasy, prawda, chaty wiejskie, różne. no i przede wszystkim postacie, które tam były malowane na tej porcelanie. Tutaj chwilę przerwę troszeczkę, bo tu możemy zobaczyć właśnie to jest ta figurka, która jeszcze była za czasów Frankenbergów 1886, czyli produkowana właśnie wtedy. Figurka, o którą po prostu wiele muzeum się zabiegało, ale trafiła do nas. Była wyprodukowana właśnie tutaj w Tułowicach za manufaktury Frankenbergów. A ja dla kontrastu tej figurki, co tutaj Kuba mówił, pokażę figurkę, która była produkowana, bo mamy też więcej figurek takich. Figurki produkowane przez Schlegelmilchów w Tułowicach. Mamy więcej ich, ale są już niestety spakowane w kartonach, bo wyjeżdżają na wystawę. I to już było też sygnowane jako Tilowic. I to jest taki właściwie dwa inne światy, jak ja to mówię. Każda w innym stylu. Chociaż ta już jest bardzo, bardzo stara, a ta była produkowana do 40 chyba drugiego, jak się nie mylę, roku. Ten fason figurek. Tutaj mamy różnego rodzaju piękne eksponaty, od butów po misy malowane w kwiaty oraz zdobienia złote, różne po prostu formy zdobienia i jak i pozłacane na kwiatach, także różne tutaj misy, różne filiżanki i różne patery. Tutaj mogę tak samo Państwu pokazać na górze i tu weźmiemy, które się zbliżymy do momentu takiego, że filiżaneczki po prostu były dla lalek, specjalnie wyprodukowane, tak samo pięknie pozłacane. Różne serwisy, które były przeznaczone tylko i wyłącznie dla dzieci, czyli widzimy malutkie, ładne, tak samo zdobienia, różne scenki rodzajowe. Widzimy tutaj pani siedząca w łódce, jak i drzewa. Widzimy tutaj tak samo kwiaty i piękne pokrywki, tak samo po prostu ozdobione kwiatami różnego rodzaju, jak i również tutaj widzimy paterka, która ma też różną scenkę rodzajową i pokazuje tutaj pewne miejsce i 3 konie i podróżujących na nich ludzi. Teraz kilka słów na temat serwisów, bo mamy ich komplet aż 33 całkowitych serwisów i są różnego rodzaju serwisy. Możemy tutaj pokazać Państwu właśnie jak wyglądają i są tutaj głównym rozpoznawczym celem, który chcemy pokazać, to że jest China Red i China Blau i różnego rodzaju serwisy, które miały przeznaczenie do użytkowania przez ludzi w tamtych czasach.
No i możemy zobaczyć tutaj misy na zupę, na filiżanki do herbaty, mleczniki oraz do sosierki, jak i również różnego rodzaju jeszcze inne eksponaty. Tutaj możemy pokazać Państwu tak samo serwis, które były zrobione srebrem, czyli było popalane srebro. I ogólnie jakby się je dało do zmywarki, czy po prostu dobrze umyło, to by to srebro zeszło i po prostu ta porcelana by po prostu się zrobiła biała, bo to jest wypalane srebro. I tak samo tutaj mogę Państwu pokazać właśnie jak wygląda te srebro na białej porcelanie, czyli wypalone. To jest już troszeczkę zużyte, widać. Zbieramy porcelanę, wiadomo, białe złoto, dużo tego jest i przybywa w ogromnych ilościach, bardzo dużo i często i te paczki przychodzą, że już kuriery nas na pamięć znają, ale nas też interesuje historia związana z tym rodem Schlegelmilchów, z tymi Frankenbergami i dlatego też zbieramy dokumenty, jakieś fotografie, jakieś na przykład mapy związane z tym właśnie Tylowic i z tą porcelaną i z tymi rodami. Udało nam się zdobyć reklamę śląskich manufaktur, ale też właśnie tutaj już mamy Tylowic. I ta karteczka jest oryginalna z gazety, a z gazety no właśnie, tego nie wiemy tutaj jaka to była gazeta. Tam jest oryginalna reklama też Tylowic, również gazetowo z gazety, a tu posiadamy dwa oryginalne zdjęcia z Frankenbergiem, z hrabią. Tutaj jest jak wraca z łowów, tu jak już imprezują po polowaniach, tu jest ich herb Frankenbergów i zamek jak wyglądał w 1734 roku. Jak i ostatnia właścicielka fabryki? Brygida Koch. Oryginalne zdjęcie fabryki tutaj jest jak wyglądała w latach 30. Tu jakie produkowano, wycinek z gazety, jakie produkowano kielichy na olimpiadę w 1938 roku w Berlinie. Tu jest hart, a tam jest na zdjęciu bardzo ważny dokument wystawiony przez Schlegelmilcha z jego oryginalnym podpisem i z jego danymi całkowitymi, jakie były po prostu jego konta bankowe, jaki był adres, jaki telefon, faks. To są bardzo rzadkie rzeczy i niejednokrotnie cenniejsze niż ta porcelana, którą można było wykupić. Tak samo mamy dwie rzadkości, perełki nasze, dwie formy do odlewania figurek bażanta. Takie formy znaleźć teraz to jest po prostu cud. Nam się udało kupić taką formę i to jest właśnie jeszcze oryginalna schlegelmilchowska forma do odlewu figurek. Na dwóch regałach możemy pokazać Państwu tak samo piękne patery pozłacane i złacane kwiatami oraz tutaj mamy kubek taki okolicznościowy pana, jak widzimy, może będącego na podwójnym gazie. Tak samo kwiaty i zdobienia, jakieś scenki malowane. Na dole mamy Napoleona i dawniejszy Opel oraz różnego rodzaju owoce i tu widzimy na dole tak samo batery i to służyło do podgrzewania. Widzimy nawet tutaj świeczkę. Jesteśmy również w posiadaniu perły na ten czas, jak mogę powiedzieć, ponieważ mamy oryginalną mapę powiatu dawnego Niemodlin, Kreis Falkenberg, bardzo dokładną, z opisami na przykład, że były gdzieś górki, wzgórki, jakieś miejsca związane, że gdzieś tam były na przykład młyn diabelski z duchami, z diabłem związane, aczkolwiek też bardzo ciekawa, ponieważ jest bardzo dokładna, pokazująca nam drogi, jakie były, jak
przebiegała linia kolejowa. I to szczęście mamy na tej mapie, że po prostu możemy również, zahaczamy tutaj o Opel i związane z, no właściwie no, Nysy tu raczej, Nysy tylko powiat łapiemy, Nyski. I to jest, no mi się wydaje teraz już, to już jest perełka. Będzie udostępniana na wystawach oczywiście, ze względu na to, żeby pokazać, że nasze Tylowic tu jest uchwycone i że idzie tędy również droga kolejowa. Jak można zauważyć, że droga kolejowa tu jest w całości, ponieważ w czasie II wojny światowej został wysadzony most na rzece Nysa Kłodzka i na tej rzece potem już nie został wznowiony ruch, a przed wojną z miejscowości Goldmore, Szydlał, było połączenie, że z Tułowic się jechało do Wrocławia przez Szydłów, Niemodlin i przez Głogów, nie Głogówę, tylko przez Grodków, bo ta trasa prowadziła do Grodkowa dalej i na Breslau, Wrocław. Aczkolwiek również czemu ta trasa tędy poszła, tą historię opowiadamy często turystom. Trasa ta miała pierwotnie iść przez Niemodlin i przez Jasienicę, Ścina, nie Jasienicę, przepraszam. Miała iść w każdym bądź razie przez Niemodlin na Nysę inną trasą, ale przez to, że była Frankenbergowie i Schlegelmilchowie i właściciele w Lambsdorff, fabryki Celpy, ubiegali się o to, że po prostu potrzebują tą kolej i tak została do Nysy puszczona ta trasa przez Tułowice, Łambinowice. Pierwotnie miało iść przez Falkenberg. Później została ta druga trasa wybudowana, ale to już jest inna historia. Na tej mapie również jest zaznaczona jest fabryka porcelany Schlegelmilch. Pięknie Wam dziękuję za to zaproszenie, za to, co żeście porozprawiali o porcelanie, o całym Waszym żywobyciu, tak richtig. Wy to wystawiacie też, ja? Spakowane macie. Tak, mamy jeszcze już w przygotowaniu wystawy, o której żeśmy wcześniej wspomnieli. Wystawa najbliższa jest 13 stycznia w Bibliotece Miejskiej w Opolu na minorytów i następna już jest od 1 lutego wystawa w miejscowości Biała, Cylc. To jest od 2 lutego na 800 lat Białej, gdzie serdecznie wszystkich zapraszamy, aczkolwiek już nas czeka wystawa i w Nysie, i ponownie w Opolu, w Bierkowicach i w Muzeum Porcelany w Wałbrzychu. Nasze muzeum jest otwarte przez cały tydzień od godziny 14 do 18, a również w soboty, w niedzielę jest otwarte już wcześniej od godziny 10. Prowadzimy również oprowadzanie po szlakiem Schlegelmilcha, to jest bardzo ważne, ponieważ jak przybywając do nas nie zobaczycie tylko samej porcelany, tylko zobaczycie również wszystkie miejsca związane ze Schlegelmilchami, grobowce, była fabryka, manufaktura, wille, gdzie mieszkały Schlegelmilchowie, kościoły, pałac Frankenbergów i my opowiadamy z Jakubem całą tą historię, więc trwa to 3-4 godziny. Aczkolwiek również mogę podać, Kuba, podasz numer telefonu do nas. Ja, kto by chciał tu przyjechać, jak mogę się z Wami kontaktować? Prosimy o kontaktowanie się pod numerem 518 354 614. I jeszcze chciałbym powiedzieć, że posiadamy na Facebooku 2 strony. To jest Porcelana Tylowic i główna strona nasza na Facebooku nazywa się Nowe Muzeum Porcelany imienia Reinholda Schlegelmilch Tułowice. Tam możecie Państwo znaleźć wszystkie informacje o nas, o historii przede wszystkim Tylowic, o historii porcelany, a również dowiedzieć się eksponatach, które tak, eksponaty, które napływają non-stop do nas. Kupujecie. Non-stop przychodzi i z Ameryki, i z Europy porcelana zakupiona przez nas. Tak i od naszych wspaniałych znajomych, których których kupujemy. I dlatego
serdecznie zapraszamy. Dziękujemy, przyjeżdżajcie do Tylowic, do Tułowic. Za autobany niedaleko. Tak, blisko z autostrady, tylko możecie sobie zjechać na obwodnicę Niemodlina i zaraz potem jest Richtung Tylowic, Tułowice. Zajedziecie do nas. Już raz powiedziałem. Serdecznie zapraszamy i herzlich willkommen. To są richtig pasjonaty, słuchajcie, i takich ludzi na Górnym Śląsku potrzebujemy. Dziękuję wam. Widzimy się za tydzień, zaś ze takiego tajlika, można powiedzieć, ze mikrorajzy. Zaś będziemy kajś, nie tutaj, no ale genau na Górnym Śląsku. Filujcie mnie na Facebooku i Instagramie, abonirujcie kanał Śląsko Rajza, niech nas będzie coraz więcej. Pyrsk.